Bekkunore ju ju janangor. Ei Rinisa Production toppettun. Aja gorong bekkune gai goduli gom ago. Te ecche ami ei muloto hiju update age, siyen ninei alochona guribong. Te bekkunore hujuli gorongor ei podcast-an dole dole sunibatte. Te suniye bab bei lok, bekkunore hujuli gorongor. Jara Changma ma bachoi hoda hoye age, egul ugul, jara jara tumi sunor, tara Rinisa Production channel-or maddhome judi company-r sob somoi update pebar sode oi, sale jara jara subscribe no goro, bekkunore hujuli gorongor, tumi ei channel-o subscribe guri do, jate sob somoi update ele ami Changma ma bachoi update suni pari para. To thik age, suniye bab bei lok, bekkunore arekbar siddigol baledi ar ju ju janangor. Ecche muloto ami ei diyan tinan bisoy ninei alochona guribong. Tar moddhe olode, poille olode registration. Registration ikke olode ei tumi bekkune hobor po, thik oi hulle registration, hintu dole dalai olode KYC an nw or. Te registration prokriya an do tumi je already hobor piye obo, jemon siyot olode hi hoide tomar inviter ba jattun tumi link peba, se link-ot click gurinei, ei link-ot click goranar loge loge olode tumi website-ot jebagoi. Website-ot jeinei olode ei first name, last name, hi hoide siyot fill up guriba. Te sob somoi hiyal ragebade olode je ei document-an doi tumi KYC guriba, se document-an tumi adot ragenei olode ei hi hoide form-an fill up guriba. Jemon tumi judi ei Bangladeshot judi oide NID, ei passport ebong olode driving license. Te India khetre oi pare ei Aadhaar card, passport ebong license. Ei tinan document ninei olode KYC obo. Te se je hono ekkan hi hoide document adot lonei tumi se document-anot tomar naman, spelling-an, bananan hinekke age, thik senekke guri tumi olode ei hi hoide form-an fill up guriba. First name, last name, ebong olode tar por olode email address-an diba. Te email address-an olode tumi puronano di pariba, ar nuo je hono ekkano di pariba. Je email-an active age, se email-an tumi diba, tar pore nuo password ekko bojeba. Password bojeba. Tar pore olode phone number bo. Phone number bo olode puron phone number o di pariba, nuo phone number o di pariba. Tobe je phone number bo active age, se phone number bo tumi diba. Tar pore phone number dibar bagendi tumi country an select guriba, India ole India, siyot hinode country code bojibo, ar Bangladesh ole Bangladeshor code bojibo. Tar pore I agree ekko iye age, hi hoide column ekko age, siyot tick sinno dinei tumi submit diba. Submit denar loge loge olode siyan submit oi jebogoi. Te sochorachor olode mail an ette ei hoito network thik thele 2-1 minute bidire eje, ar onek somoy ekkana somoy lagi pare, 2-4-5 minute o somoy lagi pare, ba 5-6 ghonta o lagi pare. Te jak tumi seba, hoito ikkine olode ei jokkone iyagendi network gom elo, sekkene direct inbox ot edo mail an, ikkine olode spam ekko folder age, se spam ot jai. Te inbox ot seba, inbox ot judi hinode mail an no ele, sale hinode spam ot jeinei sebagoi. Te huttun ebo, siyan olode Victory with S name ekkan hinode platform age, sittun se message an ebo. Tar pore se mail an click guriba, click gurinei active my account guri ekko button age, ei sibe click guriba. Click goranar loge loge hi hoide sibe done oi jebogoi. Tar pore ekkan ei hi hoide login page ot nejebogoi. Te login page nejele siyot tumi ei hi hoide iya dile, email password dile tumi somi pariba. Ekkene somi para no jar. Tobe siyan olode tumi judi email an judi pode oi, active my account o click gorle sekke tumi olode ei hi hoide siyot somi pariba. Iyan olode process. Tar pore 2 number olode ei amar je hi hoide oneke hodonne olode ekjone judi link pele hoibo link create guri pare. Sochorachor ikke olode 10-cho link create guri pare, 10 jonore tumi refer guri pariba. Tar pore arekkan proshno olode iyot jara ei hi hoide gelle platformot jara ID active gojjon, subscribe fee don, ekmatro tara hi iyot registration guri paribak ki na? Uttor olode na, iyot bekkun guri paribak. Jara subscribe gojjon tarai guri paribak, jara subscribe no goron tarai guri paribak, even jara nuo tarai guri paribak, hono somossa nei. Te matro ekjone olode 10 jonore refer guri paribo, 10 jonore ei hi hoide iyot borebar sombhob iye age, sujukko age. Te muloto ei poddotite soler. Te arekkan hoda olode ei jara tumi registration goror, tara ekkana ei je amar hi hoide terms and condition an jiyan age, niyomaboli jiyan age, siyan ekkana tumi pojjo, amattun pori lona uchit age, sibe download guri pariba, PDF file age, te sibe download gurinei ekka dole monojog dinei amattun porana uchit age, karon siyot hi hi condition age, sini jate ami thik moto pale pari para. Te muloto olode edur porjonto. Te ei arekkan olode je hodan hobar sang, onege olode KYC guri no patton se hodan hodon. Te KYC an olode apatoto bondo age, apatoto matro olode ei ami registration guri paribonge. Registration guri rago, te KYC an ekkan somoy ele company-e siyan te mane janei dibo. Hi hoide mail-or maddhome siyan ebo, sekkene document-an tumi adot loba, ei adot ragenei tumi KYC guri pariba. KYC te sinte nei, apatoto jehetu registration process soler, ami ekkene bekkune registration guri pelebong. To thik age, suniye bab-bei lok, ecche porjonto ecche eddur update amar olode, te aro porobottine hi update ejer, siyan ei tomarloi mui jokkone pem, tomarloi share gurim mui. Te bekkunore arekbar hojoli gorongor, jara ei channel-lo, Rinisa Production channel-lo, ei iye no goron, subscribe no goron, tara bekkune hinode subscribe gojjo, jate ei hi hoide nuo nuo update tomaidu hinode pebe para. To thik age, bekkunore arekbar patturu turu ar siddigol baledi janeinei ecche iyottun gullung.